Malawi Today. Kungoti anthu ambiri amene mu South Africa mu makamaka inu aganyu a DVP, a UTM, a PP, a Ford mulu ukoko ndinu anthu oti sikulu inakuvutani nkona ntchito mumagwira kumene koko ndi ntchito zokuti olo Malawi wakumuzi kunoko mchikumbe sangazigwire chifukwa niyo kumene ku sikulu inakuvutani ndi ambiri inu amene muli kumeneko ambiri inu tinangozala mmutu mwanomo ndi mwano kutukana mwanu chifukwa umunthu mulibe simathanso kupanga argue kapena kususana kapena kusinthana maganizo mwamene zinthu zilili mwaulemu basi mangotukana inu muli kumeneko kuno kulibe zimene mumamva inu zapa social media zimene mumamva inu ndi mawayilesi amene a DPP ya UTM apa sandalama ndi mangogwira zomwezo ife tili pa ground ndeti makuza ndi pa ground sono Malawi chifukwa manitokosa dala ndibwereze ine manitokosa dala ndiye mafuna kuti mutu mwanomo ndizikuchosa ni maminali mutu mwanomo ndizikuchosa no ubulutu chifukwa ubulutu uli pawiri pali ubulutu wa kusukulu ndi pali ubulutu wosazindikira zimene zikuchitika ndeno ambiri mu South Africa amene muli ku opposition akupanga ni sponsor DPP mupangidwe sponsor ndi UTM akupanga ni sponsor inu APP ambiri inu mundisoka chifukwa ndinu abulutu sukulu ndinu abulutu so kusazindikira ndio ukakhala mbulutu kusukulu ndukhala so bulutu osazindikira it's just as good as munthu wokuti you are dead iniyo muli ngati anthu akufa chifukwa palibe chimene munthu angakuuze ine ndikumvesesa chifukwa muli ndi mbali zonse za ubulutu za kusukulu komanso za maphunziro kono mimi ngoyenda kumangu kuti nthawi kumangu mwamwa ichwala basi kumangu enda ndi mahule basi kumene kumango panga zanu za mathanyula kumango gona na ndagala azungu basi kumango ba magalimoto anthu kupha anthu chimene mapanga ino kumene koko palibe zimene mapanga za nzeru nkono kumuzi kuno simungabwere ino ya ambiri ndi kumuzi kuno simungabwere osateka mango mulibe chili chose kumene makhalako mulibe chili chose mango mtu zinyumba tantazitini tachipinda chimozi kusamba masamba usiku pasiti masambira so nkapusu ko ndikuziwani twinene inomene kundako ndakhalako tu ndabwerako kumeneko Southwest Township yo ndikuidziwa iniyo kuposa swena Hillbrow ndikuidziwa ini Midlands Pretoria ndapita ne kumadadeni ndikukuziwa ine kumadadeni ndakhalako ku Burundi ndakhalako Eastern Cape ndakhalako simungandipusise talk of KwaZulu Natal ndakhalako ine simungandipusise ntamene nali close to Lucky Dube anali munthu kuti amakonda kuyenda amantenga Ken let's go kwakuti achina jambo achina Thandeka ndakhala nawe achina Rebecca Maropa ameje ndakhala nawo ndiye simungandipusise za South Africa ya simungandipusise nderero ena nomkuta ene ndi APM akuoneka ngati odwala nditose ndende kuyankhe ndikupasani zithunzi za APM mumone asana khale president asana khale nduna ali kunja muone zima jacket zima trouser mavala APM ndiye muchite compare panopo chimene chimachitika mwene simuzo chifodi na bulufu ndikuphunziseni munthu ukakhala minister umakandi entitlement ya zinthu zambiri za ulere galimoto ya ulere kugona ku hotelo kwa ulere kudya kwa ulere chili chonse kwa ulere mankhwala kwa ulere umakhaso ndi zibweziso za ulereso mwina simuziwa zimenezo APM anali minister nthawi imene yachimwene yake Malimu Bingu anali president anali minister ndi zonse zinali za ulere
kudya kwa ulere, galimoto ya ulere, nyumba ya ulere, kuchipatala ulere, mafoni ulere, akaziso anana wa ulereso. Ine sina kalibo minister chili chonse nimepanga ine ndrama zanga ndesinga fanani. 2 muntu ukakhala president ndeo kamadwala ama kuchita embamu epe mujesu mbona tana mpanga embamu ama kupanga embamu ino pano kusimkono tepe muja kafuna kuyankhula ama nthawi zina yankhule nthawi zina basafoke ama mbaya mankhwala munaona po nkhuku zama China mina mazibaira pali mankhwala anthu amabaya nde muntu umaoneka ngati uli moyo ama kupanga embamu uli moyo nde umaoneka ngati kuoneka bwino. Ine sina kale kuti president tubiranga ndilanga sana lipange pe embamu ineyo raibe muja anampanga embamu amene uchi nthawi imene anali president pano ndi president wopuma ma benefit wadakali nawo nyumba ya ulere galimoto zisizi za ulere fuel wa ulere phone ya ulere mwinanso ndi akaziso wa ulereso ine zanga zonse ndi malipira ndiye mukachita compare ndi APM kuti nonse mkolenga lodwala ine ntubiranga tu ine ntubiranga sini madwala simadwala ina nfake nentadwala cancer natural and madura lero nduza dansonda you are very lucky and in your cancer you have survived chifukwa kuti you are HIV negative and you are TB negative and you are also diabetic negative. Everything in me is negative. That's why I survived. Cancer so much to survive muntu. Ngatubira kulofoka so much to survive. Doctors told me mumfuse Dr. Nyasosera ndanali cancer doctor wanga. Mumfuse Dr. Cecilia Kanyama. Mumfuse akuzani za health status yai. I'm a cancer survivor inayo. Mwana mandinene saru zinthu zoti simafuna kumani ana shikada kuona ndino anthu amwana kwambiri kaya mwina ndi mankholo zunguza bongo mmajawo kaya mwina ndi zamathanyula mapanga zula kusokoleza ndi bongo kaya ndigona ndagala chizunguma gona nawo ko ndi kuti mitano sikoka kaya ndikuba kwa magalimoto anthu uko ndi ena munabera magalimoto anakutembererane ndi mandipangisa zinthu ndizikuyankhulane chifukwa inu muli ngati satana mulibe pabwino kupasani ulemu mulibe pabwino ndeti sikumana choncho amwana okhoka choncho ndeti gwirizana ine muli satana alibe pabwinotu satana ukansata amapa ukamulemekeza amapa nde inuyo ambira bulutu mu South Africa muli ngati satana kupasani ulemu ndino amwana kukulemekezani ndino amwana ndeti sikumana pa ground amwana okhoka ndeti gwirizana ndibwereze ine zanga zonse ndimalipira ndrama zanga sini majaza ulere na ndepe mkumpanga kumpea ndini amajaza ulere chili chonse cha ulere ama mbaya mankhwala utazipeza mphamvu anampanga embamu nkona maoneka bwino ine chili chonse ndi malipira shopitezana iya